Gosuka igoro ng'ende ase abaseneta, naende mware kong'anchera ng'a bono togoika ase abaseneta, ng'ererie omweshimiwa Onyonka, Onyonka akebwatero omoisia omoisia omoke korakire abwo, Onyonka akebwatero aererie professor, professor arete CS Matiang'i atoso atokorere, lakini arete president. Ko tore West Mugirango, Bosamaro ward, Ase nabiareretwe, ase ndendeire, ase amanyinga are, na inche nabo nataka rero mong'anchere nkuni iga gake iga iga, nkuni gake iga. Bono ase abanto baminto, inche buna momanyete okong'a omogendi, senior counsel, amatuko amagega igaa, Inche nare gotaara nomogaka okorokwa Raila Amolo Odinga. Esemi eria mwang'ete, obongo boria bwonsi pi mwang'ete, konya igo mbobegete ase Raila Amolo Odinga. Rero gotore nka igaa, tokoe niango yane Joash Abubakar Abuga. Ntagete mbaborie, ngwancha more bono mbeke kobati iga nsoe timatiang'i ime? Mwanchire korwa ase mogirango? Nyorokia ange ase okoboko iga iga iga. Igo bono totare na Fred Okeng'o namba ibere. Totagete korusia omweshimiwa William Ruto ase eng'encho atari gotokorera egasi buya. Obomaene gose noborimo? Botambe nkoinyire namotebi ng'a egento eke aretete gekorokwa SHA. Nkeri gokora egasi. SHA gotwang'ainetwe na gegocha, omonto omotaka agokoenda nyagitari, kwarwarigwe korwa Nyamira, gegosinywa gwatomwa Nairobi Hospital, gegosinya Nairobi Hospital, kwabekwa endege, kwagenda Bohindi, kwarwarigwa. Lakini bono abanto abange ekero tokoenda nyagitari, ekadi ya SHA teri gokora. Ukwongo ama ukweli? Uongo ama ukweli? Ase ebinto ase eng'encho y'aywo. Ase engencho egasi yasiire omoshimiwa okorokwa William Ruto, naki tokomoteberia ng'a 2027 yeye ni one Nonya na abapastor bakwanire, naende nagoka sana Pastor Oga, ngwakebwatera ase chingaseti rero chionsi pi, ochiabeka abanto bakorokwa bishops bonsi pi bateba ng'a eserekari yaito yasinyirwe egasi, buna abanto obogima bwakong'ire, buna nonya ne bonus Ruto anyorete tokoriera 40 onyeretire 20 eh oretire 10 bob omonto oyio aende ama asiende aende asiende bono Egento nakio eki togoteba ng'a ase engencho eserekari yasinyire William Ruto, bono togoteba ng'a William Ruto aende one term. Bono natomete chi chitibi nchire aa bono baigwe ng'a rero notokara, abande batagete gose tokwane nonya na egeswahili, mwanche nchutanie egeswahili ache koigwa ng'a nakwanire, mwancherane. Aya Mheshimiwa Ruto, mimi ndiye Okong'o Omogeni. Senator wa Nyamira. Leo nazungumza kutoka Bosamaro Ward. Hapo ndipo nilizaliwa, hapa ndipo nililelewa. Naongea mbele ya watu wangu. Mimi damu yangu iko Bosamaro, na mheshimiwa, leo tunataka tukuambie ukweli. Leo nazungumza nikiwa na rais yule nataka achukue uongozi 2027 anaitwa Dr. Fred Okello na Mheshimiwa William Ruto, tunakuambia tunakutoa kwa sababu umedanganya wananchi. Ulitudanganya ukasema unaleta SHA ambayo itafanya kazi, lakini leo tunamzika anko yangu Mheshimiwa Mzee Abuga, tumempeleka kule Nairobi, amepata bili kwa hospitali na haikulipa hiyo SHA haikulipa. Ni muongo si muongo? Muongo si muongo? Kutoka West Mogirango mnasema SHA inafanya ama ifanyi? Inafanya ifanyi? Pili, Rais, ulituambia kwamba wewe ukichukua uongozi utatea, utatetea mkulima. Ukatuambia kwamba ile bonus ya mkulima itaenda mpaka shilingi 50. Na wananchi wangu wa Nyamira, bonus ilikuja shilingi ngapi? Ilikuja shilingi ngapi? Tumwambie ukweli tusimwambie? Tumwambie ukweli tusimwambie? Ndio maana tunasema 2027 Mungu akipenda, rais wetu atakuwa Fred. Ukienda hata Nyambaria High School ambayo tuna, tuna, sisi tunajivunia penye Fred Matiang'i alitutumia pesa tukajenga shule ya National School, hata barabara haipo, hata barabara haipo. Si barabara imeisha huko? Tinakuanetia ulende Fika hapa kitu nataka kuwaambia bantu baminto uyu moko na goteba Fred Matiang'i unagwakera kura andonsi unakubori chikura andonsi bono bari bare na barabwo uyu ngachagwa takeri chikura Kalonzo takeri chikura eh wao mali wambakeri chikura lakini Fred no ekaranste mese yu utana kubori kura why why Si ni kazi ile alifanya? Yes. Ni ile kazi alifanya ndio imefanya he can now sit with the big boys. And igagusi mbatebi gaki. Igagusi Fred tabwene tugocha kugosabe kura yao. Na wewe tugosabe kura yao. No. This should be the last place. Nje kuna kama demi nango muranyanzi ngo gari kuti njo muchumbo eh nje komatebe ng'arama maise omwaka ebiboko bitatu karuga agende boruya karuga agende bokamba gose bono baminto yes aiga tobwene togosieka pi aibu isionekane hata kidogo. Number two, hii maneno mnasikia hii ya by elections hii chi helicopter chiachire moisone no twarenge ng'omosani one nyamoko babeire ground 3 weeks chi helicopter nga pa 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 nduto kaendo one day nyairanga one day naende mambi aende nyamoko naende gochiora bamito yachire yokire chiasarekire chiabagoire ebesa yaino ye bonus nere eria yechi helicopter. Kwa hivyo wakikuja ragira omong'ina munokora helicopter okumiga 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 wae gochiri naende gokora ogotaka emento naende kwagenda gochinsa naende kwagenda gochinsa naende chiamento ebonus yao. That is the truth. Hii ni bonus. Eye ne bonus yaito ekono gotara igo. So ekero kwarageire hoteli no okorara naende tori koiranaka aende okonyora obwate chiribu isano gwatebia omogaka gaki na egasi narenge korwa akwate chiribu ibere chimana. So this one car going round, the interest in the three wards in Nyamira is unprecedented. We have never seen such campaigns. When chobo obo president, mtu anakorora. Mtu anakorora chi helicopter chigweta ndeka biriye is a real ward. That shows you this is not a simple ward election. This is a contest between William Ruto and who? William Ruto and who? Aya gochigwakere aiga bantu bari bakobeka yellow omanye ngogwakera. Oyo ogwakera yellow oyo akeire Ruto ekura. Maigure mo basa kung'ainwa. Ekura eye nere togwasoka Matiang'i korwa ebirogo ebikoroto gocha igoro. Nere gagoika gari ase abasacha bari bande akabatana inche na agasacha nabirentete bionsi. Gwachire amang'ana aywo? Mbuya mono tiga Nyasaye abaseseni. Thank you so much. Patrick Osero mjumbe wa Borabu. Matiang'i ne ekura yane. Ninche agwakire ekura. Mbuya mono sana. Ero ngori ngotomera ndi Adams 10,000.